Genesis a ngan 33. Aw tuten hi thaithar kong sermon ka ṭialmi um ko na khan ka pa nih khan tam nawn chim rua lai ti ka ruah le ai nolh la ti ka phang le nangmah timmi te ko chim ve ko in ka ti caah khan keimah timmi te tu ka van chim thluahmah ko lai. Genesis a ngan 33 ah khan a hme pahra tanglei ah khan hi tluk in ka cung i na ṭhat caah na hmai hmuh hi ka caah Pathian hmai hmuh tluk a si. Cun Jeremiah 33 a hme 31 ah khan Israel mi hna le Judah mi hna he biakamnak thar ka ser lai ni cu a ra lio, tiah Bawipa nih a ti. Izipt ram in chuahpi awkah an kut in ka hruaimi hna an pupa hna sinah ka tuahmi biakamnak bantuk kha a si lai lo. Ka biakamnak kha an zulh an zul lo nain an cungah ka lung a sau tiah Bawipa nih a ti. Sihmanhsehlaw cu caan cu a phak tikah Israel mi hna he biakamnak ka ser laimi cu mah hihi a si. Ka phunglam cu an chungah ka chiah lai i an lungthin cungah ka ṭial lai. Cun a dang pakhat Johan Thawngṭha chungah Johan Thawngṭha 21 a hme 18 ah biatak kan chimh na no lio ah cun nangmah nih na taisawm kha naa sawmh i na duhnak paoh ah na kal tawn sihmanhsehlaw na tar tikah cun na kut naa zo la hna lai i midang nih na kut cu an ṭem hna lai i na duh lonak hmun ah khan an in kalpi lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. America ram ah hin foreign policy ah hin president tampi hi an tuahmi ai lo cio lo. Asinain te le fa chan le vawleicung dihlak caah rothil a chia khomi hi mi tlawmte an si. An nun ai lo cio lo, power cu an ngah cio, an chan chungah president cu an ṭuan cio. Sihmanhsehlaw withdraw nih a tuahmi pakhat cu zeidah si ti ahcun vawleicung ah hin democracy le luatnak le peaceful order daihnak vawlei daihnak thluachuahnak pek dingah American power vialte hi hman ding hi a rak dream mi si le a dream ning tein vawleicung ah a ṭhawng bikmi economics ah a kan chiahtak i hriamnam zongah a ṭhawng bikmi dirhmun ah a ser ta. Amah hnu a ṭuanmi hna caah hin ai dawh tuk in a chiah ta dih. Lungsi taktak in a tuah i a chan chungah a tuahmi vialte hna hi keimah pa zong nih cun ka hei rel ve, cauk pakhat ah ka hei rel le ka hei hmuh le ka lung a tling ngaingai. Zeicahtiah vawleicung ah hin zeitluk i thluachuahnak kan hmuh zongah kan thluachuahnak hi minung hawi caah damnak le luatnak le vawlei a ngan a damnak hnga ding caah a hmang khomi minung si kha Pathian nih hin a duh tuk ti hi keimah nih ka hmuh ning a si. Cucaah voi tampi cu minung tampi hi Pathian nih challenging a kan pek le khuaruahhar chungah lam a kan hruai tikah hin a kan test ve tikah hin zapi ko cu a puan lau in Pathian he pehtlaih hi kan le lung hmuih kho ko. Asinain Pathian taktak a duhmi hna nan ca kan caah cun Pathian nih thuk ngai in kan experience kha thluachuah pek a duh tikah cu chungah cun a khuaruahhar thil a thil ti khawhnak hi khuaruahhar in a langhter zungzal. Cucu mi tampi nih kan kan pom kho lo, kan resist lengmang, kan doh kho ka zei kan ti lai, kan doh sual lengmang. Tuten zong hi Eric Erickson dang kong hi zei dang kong hi chim ka tim lo nain ka lung ah a chuak ngaimi cu Eric Erickson nih hin tlawmpal te a kan cawnpiak lengmang mi a um le cucu minung hi kanmah sining te hi fiang te kan i hngalh lo ahcun midang he pehtlaih khawh si lo. Unless you cannot define who you are. Ahodah ka si timi hi Fiang tein na vei khawh lo ahcun midang khi pehtlaih khawh a si lo. Na va hmanh na pehtlaih khawh lo, na nupi hmanh na pehtlaih khawh lo ti hi. Erik Erikson psychology hin ummi si le. Vawleicung kan nun chungah hin minung hi Pathian nih a kan ser tikah hin khuaruahhar in thluachuahnak pe kho ve ding in a kan ser i kanmah atu ah atu ah hi cultural Sunday bantukin kan hman ve tik zongah hin kan ruah awk thil pakhat zeidah a si ti si ahcun Pathian nih hin khuaruahhar in uniquely in phundang tein a aw a kan theiter duhmi miphun pakhat a kan ser vemi kan si lawng si loin kan pumpak hrimhrim zong hi Pathian nih khuaruahhar cio in a biathuk chungah thluachuahnak mi pe kho ve ding Bawipa nih a kan sermi kan si ti kha maka kha ka thinlung chungah a chuak tawn. Israel mi hna hi Pathian nih a luatter tik hna ah hin a sawh in a luatter hna lo. Egypt ram in a chuahter tik hna ah hin Bawipa nih hin he want to know them his reality mu a sining taktak i theihter a duh hna lawng si loin Minuzan zongah Mary nu ka hal lengmang lai Lai holh in zeidah si lai principle timi hi zeitin Lai holh in si lai ka ti principle a pek hna. Principle timi cu law bantuk hi si. Pathian nih an chungah lam a hruaitu thil minung nunnak chungah a hmuhsak duhmi hna hi a um. Luat sawi a luatter lo. A cheu cu dysfunctional family in kan rak chuak. Kan background chia ngai in kan rak chuak. Asinain Pathian nih luatnak a kan pek ve tikah hin a kan hruai duhmi a um ko. Kan chungah hin Bawipa nih a tuh duh internalize kan i tuah dingmi kan chungah nunter a duhmi thil hi a um. Cucu nihin ni ah hin kan ruah ṭhan a hau i Laimi tampi hi America ram kan phan ko nain thluachuahnak zong tampi kan hmu ko nain Pathian nih kan chunglei a chiah duhmi tu cu kan kheng dih rua lo ti hi ka thinlung ah um zungzal. Kan phan kho deuh rua lo ti kha ka ruat zungzal. Pathian nih a chiahmi a reality le a principle Pathian nih kan chung i a chiah duhmi taktak hi cu kan kheng ti rua lo ee ti hi ka thinlung ah a um pah. Tuten ah hin te sorry mah cucu ka philh sual ee na ngaithiam ko. Vun ruah ngai hau. Pathian nih hin covenant a rak tuahmi hi a miphun caah hin an pipu sinah a rak pekmi hi a um bak ko. Egypt ram an rak chuah lo a pekmi um. Asinain a poi ngaingaimi cu generation zeimawzat an kal tikah Babylonia sal an tan hnu ah khin Pathian nih renew a tuah ṭhanmi a um. Cucu a tharchuah ṭhanmi um le tuzan i ka relmi Bible ca kha Jeremiah 31 31 khi si. Bawipa nih timi cu nan pipu sin i ka tuahmi kha si ti lo te. This is new covenant. Nanmah sinah nan chungah chiah ka duhmi um ee. Cucaah cun lungtlap cungah ka bia hi ṭial si ti lai lo. Sinai tlang ah lungtlap cungah nan lak i ṭial a si tawn ee. Sihmanhsehlaw atu chan minung cu kan dawt ve hna caah nan chungah nan thinlung chung tu ah ka bia hi ka chiah lai i nan lung chungah hin ka ṭial ve cang lai ti hi Bawipa nih a timi si. Cucu nihin ni ah hin ka nunnak ah hin a biapi tuk in ka ruah. Voi tampi cu America ram kan phan kan nunning tete zong hong ṭhangcho. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan pekmi kan chung i a chiahmi bia te khi cu kan nunnak ah a hram bik a foundation a hram bik a si le kan fale zeitluk i kan ṭhancho zongah zeitluk i kan fim zongah a donghnak ahcun Pathian nih a kan pekmi principle chungah kan nun ve lo ah khan cun vawlei kan nun hi kan re thei tuk tawn le nihin ni ah nai ah thawk crusade tuah ka va kal tikah ka hei chim ve mi cu zei bik ka chim thiam mi zong um lo ka ti mi cu a fim mi cu an piangthar dih cang ka ti a tangmi kha cu Lai holh cun chim awk ṭha ti lo le pulpit cungah te a lung a fim mi paoh cu an piangthar dih cang mu a lung a fim tuk deuh rih lomi lawnglawng kha an piangthar lo ti kha kei chim le biadang kha cu ka hman lai lo ca te a ṭhat lai lo ca tu zan ah hin Pathian hin kan thinlung chungah bia chim seh ti hi ka duh ngaingai. Bawipa nih a nungmi thlarau thianghlim in kan chungah bia a chim lawnglawng ah chunglei thlennak um lawng lenglei ah thleng kho cu. Cucaah Pathian khuaruahhar rianṭuannak hi kan nun ah kan temh ve lo ahcun innchungkhar tampi he kan re thei ngaingai. Kan mitthli he a donghnak ah Laimi tampi hi America ram kan phak hnu ah hin kan um zungzal ko ti hi ka lung chungah um. Atu nai ka relmi Bible ca kha Jacob nih hin Pathian hi a hmaitonh bak in a hmuh bak. Scholar tampi nih a hmuh bak nain Jew scholar pawl an timi pakhat ka lungtling tukmi cu Bawipa hi hmaitonh tein a hmuh nain a chim lo ti si. Zan khuadei A nau he an i ton ṭhan lai, Esau he an i ton ṭhan lai, zan khuadei Pathian he an i pai le Bible um tu ning ah a vun i pai tikah a donghnak ah Pathian a khel a thongh ta. A khel a kiak rup. Mah kha kha scholar tampi nih an chimmi cu Pathian nih a teinak hmelchunhnak a zungzal constant reminder a zungzal a vun cinken dingmi kha si. Cucu a biapi tuk tiah tuzan han chim ka duh. Zeicahtiah a Hebrew holh umtuning ah scholar tampi nih an chimmi cu wholeness a khel a kiah hnu lawng hin dawh a thinlung a dam cu. A khel a kiah hnu lawng a thlarau a dam. A khel a kiah hnu lawng lawng ah a khuaruah ning a dik. Cucu zeitindah a chunglei tak ti si ahcun a nun kha Bawipa nih a control. Bawipa nih a, a nun kha a control hnu lawnglawng ah Bawipa nih a zumh khawhmi minung ah hong i cang. Hallelujah. Ni ni ah kan nun hi Bawipa nih a control khawhmi, Pathian bia nih a control khawhmi a si hnu lawnglawng ah nang le kei kan nun cu Bawipa nih a kan zumh khawhmi kha kan si. America ram ah kan phakpi kan kan Laimi sinak te zong ai dawh. Pathian nih thluachuahnak tampi a kan pek kai lawm ngai. Kan fate zong duh an nung. Asinain tuzan ah hin ka lung chungah ka khonsan ngaingaimi, ka lungre theih tawnmi pakhat cu tuzan i ka chimmi a si. Bawipa nih kan nun hi a control lomi hna an nun cu um, zei kan ti lai a nuam kho lem lo. Psychology tlawmpal ka van chim hmanh lai. Tu, tu America ram ah hin a, a thiam bikmi psychologist pawl nih an ṭialmi cauk hi zeimawzat te pakhat pahnih te ka rel khawh tawk te ka relmi um le an chimmi pakhat cu voi tampi cu minung hi nih an nun hi an control khawh lo tawnnak cu drug le addiction le zeidang zeidang substance in an i phisin ṭah a si tawn a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zeidang thil zong nih a control hna caan a tampi ee. Media zong nih control hna, technology nih control hna te. Tuzan ah hin vun ruah ṭhan ka duh. Bawipa nih a kan trust khawh ve hnga nak ding caah Bawipa nih a kan zumh khawh ve nak hnga ding caah cun nang le kei kan nun hi Bawipa nih a control mi si hau. Bawipa nih a uk mi si hau. Bawipa nih kan nun hi a sersiam mi si a hau. Cu lo ahcun vawlei kan nun hi kan re thei tuk. Lawmhnak timi zong hi Bawipa sin a rami si caah Pathian nih kan thlarau a damter khawhnak hnga ding caah cun a kan trust ve hau. A kan zumh ve a hau. Cu chung lawnglawng ah Pathian nih lam a kan hruai khawhmi kha si. Cucaah caukhat ka rel le Jews pa nih a ṭial tikah hin atu Jacob kong a ṭial tikah hin a chimmi pakhat ka philh kho peng lomi zei si ti si ahcun a nau he an i ton hlan ah khan right mind a hmaanmi thinlung a neih khawhnak ding caah hin Bawipa nih a khel kiak lak a thongh hmasa hau ti. Bawipa nih a khel kiak lak a thongh i Bawipa nih a nun hi a control mi a si hnu lawnglawng ah the right mind a nei le scholar pakhat timi cu lampi ah hin aw a nau Esau ton ding a ṭih tuk ko nain a thlacam ning a thlen dih te. Ka naupa hi hruter law vai ning lo cang lo hong ka ngai siam seh timi thinlung pakhat a nei ti lo. Kha thok lawnglawng Bawipa nih a khiah hnu lawnglawng ah hin Bawipa nih a nun a cawnpiak hnu le Bawipa nih tuarinnak a chimh khawh hnu lawnglawng ah hin dakaw a dingmi right mind a neih khawh thinlung ding a neih khawh te. Ai ti si ahcun Pathian nih thluachuahnak tampi a kan pek ko nain atu biahmaiṭhi ka chim bantuk president tampi zong Pathian nih thluachuahnak tampi a pek ko hna nain an thinlung chungah dinnak right mind a um kho lo ti hi a um tuning cu si. E tuzing kha ca pakhat ka rel ṭhan i ah cucu vei khi example ah rak i President James Garfield kong khi a lak cu. Anih cu university a kai ah hin a luhka ah hin an sianginn ah hin zei kan ti lai a tuition fee hi zei kan ti lai tansin ye sanitation tuan in housekeeping tuan in a tuition fee hi zei kan ti hnga kai pek khawhnak hnga ti a rak nawl hna le ningzak lo te hin anih cu hawi chuah hlan ah hin a university kha a rak thenh restroom a rak thenh bel a rak tum hawi dang a hawi le an hon ah hin cun anih cu thanuam tein khalas ah a rak lut cang kum khat a kai ah hin dawh professor an thim colh cu a donghnak kum 15 kum 16 a si ah dawh amah hi din ah siang an thim colh Mah cucu keimah zong nih a hlan ah ka rak rel balmi si atu te na hin ka lung ah a chuak ngaingai. Atu ka rel ai tong thiam ngai le. University hi ka i ka rat lio ah hin Pathian na ka zaangfah le full scholarship ka ngah ve nain vai ka hawi le an zumput hi ka thenh lengmang cu ah zartani pawl ka nupi le fale phak khawhnak hnga ding caah hin ke Tisit kha tuan tein lim khawh kai rak i zuam le ma cu cu zartani ah hin buh ka chuan pah le zeidang ka tuah pa te khan ka hawi le inn ah an an inn an an zumput kha ka va thanh lengmang. Mirang student pawl nih cusin caah an tuah ve ko nain annih cu zumput thenh khan in nautat pah le kei cu an zumput te kha ka va ṭawl. Si hna kha Pathian zaangfahnak in Laitlang ah ka pa nih inn sia kan thuhter lengmang si inn si thuh te zong kha ka thiam le timbaw se te zong kha an khan tete kha ka rak thuh le ka ka ṭuih cung vialte lai lei ka rak thiammi vialte kha ka vun hman ṭhan ver le ka nupi le ka fale ratnak ding kha zei kan ti le extra money ka rak ṭuan ve le hi pa prince pa kong hi an ṭial tikah ka lungtling tak mah hi pa hi ka uar tuk nak cu vawlei cung ah hin mifim tampi hna hi zei rian an ṭuan kha biapi an chia lo zei rian an i thok kha biapi an si lo power niam tein an i thok le powerful minung ah an i chuah ṭhan rian ṭuan kha an i nautat lo ningzahnak ah an chia lo le cucu ka ruah tik hin oh ya Laimi hi hika ram kan phak tikah hin cucu kan si awk si ve hnga lo maw ti khi ka thinlung chung a chuak ti bantuk kong cu tampi chim ding ka nei ko hnga nain zeimawzat cu khi ka ka le ka pial tuk ti lai lo i vei nih tuzan ah hin fianter ka duhmi cu cun Zakia cu a piangthar a story nan theih dih caah ka caan ka zoh caah ka kharok thuahmah lai le Zakia hi study that in ka tuahmi a si. Thingkung cung a kai le Jesuh Khrih rak donnak hi Israel kan kal lio ah zong an kan piah le thingkung cung in a kai le Jesuh Khrih a don. Okay, a neihmi dihlak ah a cheu bak a nei pin a cham pin ah misifak ca a chiah pin ah anmah Jews background in tu pakhat ca khan tu pali cham ti kha si le cu chung in a let lin ka cham lai ti Bible ummi khi si. A let li ka cham lai ti scholar tampi nih a let le a zah le zeizat a neih le a cham kha a biapi si lo. A biapi mi cu the right mind a neihmi kha si. Thinlung dik bakin aw Bawipa dawt awk tlak lomi na rak ka dawt le khuaruahhar thluachuahnak na ka pek le cucaah cun I must have the right mind to be blessed. Maw thluachuahnak hmu ding ahcun the right mind ka neih hmasa hau. Mifel mi ka si hmasa hau. Zumh awk tlak ka si hmasa hau ti kha Zakia nunnak ah Pathian nih rian a ṭuanmi kha kan Bible ah kan neihmi kha si. Tuzan zong hin ka ruat lengmang. Kan fale tampi hi degree pahra zong nan nei ko lai. Company ṭha zong nan ṭuan ko lai. Asinain right mind kan neih lo ahcun in the long run ah ke nan nu le nan pa kha kan lungre a thei sual men hnga. Atu bantukin kan miphun sinak kan uar, Laimi sinak kan uar, asinain biakhat ah ka phungchimnak zongah capo dengmang bantuk biatak dengmang bantukin lungfiannak ding ca ka chimmi cu Laingki hruk i zurit hi Chin ta ne si lo ka rak ti. A ruang cu okay an lungfiannak hnga ding ca ka hei chim bia ka si. Zeicahtiah kan i dawh tuk. Si lo maw? Kan Pathian nih hin right mind in thluachuahnak chungah lamhruai a kan duhmi kha kan si tikah America ram kan phak tikah hin a hlei in Indiana le Dallas i a ummi Laimi tampi hi ka zoh tikah hin Laimi tampi kan umnak si. Kan nun hi duhnung ko seh, kan lungput hi dik ko seh ti hi chim ka duhmi si. A leng kan i dawhnak kha a ṭha tuk ko. Asinain kan thinlung hi dik selaw, Bawipa nih a trust khawhmi si si law, Bawipa nih a bochan khawhmi si hna si law, Bawipa nih kan chunglei in dawhnak a lenglei kan angki le kan uniform ai dawh bantuk kei zong ma angki hi aw Hoih Capitol Hill i Senator uh, the Capitol Hill i an zung chok kan kal lio ah hin ma angki te ka vai hruk cu aw ka vai uang tuk ve. Kan hawi le zong kan dihlak kan hruk dih, kan pathum kan pali tein bawi kan ton ah hin kan life thuam te kan hruk, kan uar tuk. Asinain cu nak a biapi deuh lampi kan kal lio zongah hotel ṭhapi ah kan va tlung, a pawng te kan va tlung. Sinain ka ruahmi pakhat cu oh kan uniform tluk te hin kan chimmi le kan lungput te hi ding tein rak kan hmu kho hna seh ti hi Capitol Hill kan lan kan siau kan va kal lio hin ka thinlung a um. Le tu zang zong ah hin nan sin a chim ka duh. Zeicahtiah Pathian thluachuahnak hi hmu duh si ti ka duh. Bawipa nih hin a dawtmi fale hna hi Laimi kan si ti kan ti tikah khin a Laimi si ruangah khin a si lo. Laimi kan si ruangah kan thinlung ai dawhmi te kha tuzaan ah chim ka duhmi a si. Kan thinlung ai dawh i dinnak felnak kan neih i midang cungah zaangfahnak le dawtnak kan neihmi te hna a um ṭung lo ahcun kan i dawhnak kha santlai lo. A taktak cu nungak dawh zong kan ṭhit ko lai. Sihmanhsehlaw vei nih nai ah cawnpiaknak kan cawnpiak ko kha nu hi kum thum cun an kum thum tiang cun an i veng kho le kum thum pin cun an i thlauh cang ti kha timi kha nanmah nan kan chimmi si kha mu. Nan i dawhnak kha kum thum lawng a khan lo. Kum thum pin kha cu nan zia kha a chuak cang la ti kha a chiah kan cawnpiakmi kha si kha keimah timi si lo. Nanmah nu nih nan chimmi bak si. Le ka van i cher colh ve. Tuzaan ah hin ṭha te van kan i dawhnak kha kan thinlung ah um seh ti kha duh. Cu kan thinlung ah ummi cu khoika na rat lai? Bawipa sin a rami si. Hallelujah. Bawipa Thlarau Thianghlim nih a kan thuamh cang hnu ahcun kan nupi le pawl cu nan dawh tuk cang cu. Ah, rawl thaw thaw zingka ke le bang hi cu ka thawh ka hin kan nu arti ser biak ding le a breakfast ei ding hi alam bak alam bak in kai lam. Eh zeicahtiah ziah mah bantuk nupi cu ka nei ti tung lai lo ka ti. Si lo maw? Le tuten ah hin ṭha tein ruat ve hmanh u. Pathian nih hin a duhmi hi nan vale zong cu ṭhiam cu si. Nai ah nu pawl kan in hal hna lo na nanmah tein kan kong pa kong nan rak ceihmi kha a celh bak ka celh lomi si le. A zeidah si ti si ahcun an va ceih le nan pa nan dennak kong chim ti si le. An celh lo bik mi Laipa lungkhon a si. Ah, kha cu ka ruah lengmang hin oh psychology ka vun ruat colh cu psychology ah hin ti mi a doubt mi le submissive a kun tuk mi le cun ai uah tuk mi arrogant timi pawl mindset a nei mi pawl kha cu therapeutic setting ah khiti mah le mah te lawng minung pakhat pahnih dealing tu a hau mi si cu Laipa hi kan lungkhong tuk le kan nupi le nan kan cawnpiak khawh lo caah khan vacation an kalnak ah khan kan kong khan va ceih mi kha si cu le tuzan ah hin Pathian nih hin zei ka ti duhmi cu Laipa zong hi lungkhon ding kha a kan sermi si lo cu. Kei hi ka van ṭhatnak cu ka lungkhon hi kai theih. Ka cohlan. A poi ngaingaimi cu lungkhon i theih lo hi si. Zeicahtiah i theih ahcun conscious ah aa cang cangmi cu psychology ahcun ke conscious a cangmi cu hrial khawh a si. Tei khawh a si, lonh khawh a si. A poimi cu ka piangthar ngai ti i ruah ṭung i a chung te i lung rak khon ngai kha a lang ti lo. A lang ti lo le kan nupi le nih kan celh ti lo ai. Le kha kha an va ceihmi cu si. Le tuzan hi kei zong hi lai khot kai dawh ngai le ka style ngai le hman zong kai ṭha ti la le. Asinain cu nak in ai ṭha deuhmi dawh deuhmi tu cu kan nun i duh nungmi kha si. Lungput duh nungmi kha si. Mah kong lawng te ruatmi kha si lo. Ai mah nupi le chung zong dawt thiam ve ding. Nupi le bia zong ngeih ve ding. Hi ti ka chim ti ka lung tak bak si. Kan nu hi ai luam tuk sual la ti ka phang le mah pin cu ka chim ti la lo. Zeicahtiah thil timi cu a kal ning kha um ve. Ke Pathian nih thluachuah a kan pekmi kha a ngai ti si ahcun Pathian nih khuaruahhar in a kan pek ciomi lawngte kha kan si. Nunung te sermi lawngte kha kan si tikah hin tuzan ah hin ka ruat oh ziah voi thum pei Johan thawngṭha chungah hin ti Johan 13 36 in ka rel ti lai lo caah zeitin dah um ti si ahcun vei nih Peter nih Bawipa kha kaan zulh lai ti cu Bawipa nih na ka zul kho la lo a ti. A hnu deuh lawnglawng ah na ka zulh te lai ti kha ṭha tein va rel te hmanh u. Study ṭha tein ka tuahmi si. Atu ahcun na ka zul kho la lo. Eh, Bawipa na caan thih ka ngamh ti si. Mu nan theih ko le mi na khaw hna va pheh thulh. A vei asinain Pathian nih a thinlung vialte ka hmuh dih. Bawipa nih a hmuh, Jesuh Khrih nih a hmuh caah Peter na ka zul kho la lo. Atu ahcun zulh khawhnak reason um lo te. Amah lei kap cun aa seihchia ngai te ko seh. Amah lei kap cun a lung a lung si ngai. Aa hmuh ning kha a ṭha ngai. Sihmanhsehlaw Bawipa mit hmuh a rak tling ziar lo. Bawipa nih Peter nai ready rih lo ee. Nai ready rih lo. Ya nangmah ca thi ka ngamh ṭung ti tikah ar a khuan hlan ah ka hngal lo ee tiah voi thum na ka ti lai ee. Dawtmi nau hna. Cucu step tiang cu kanmah hi kan si rua ti ka ruah caan tampi um. Keimah zong hi kai tel. Ka si caan hi tampi um tiah ka ruah. Tuzaan i ka relmi hi John 21 a phak tik tu ah khan cun Bawipa a thi a thawh ṭhan hnu a voi thumnak a zultu hna sin ai langh bak si. Bawipa nih har bak ko ee. Kha lio ah khan Peter kha a kir kho. Kei cu sur ka chep ṭhan lai ti le kir le a hawi le pli nga te an zul le an chep le te. Tha te mun ngai hmanh u. An chep i Bawipa lo in sur an chep i zan khuadei an cheh an tlai lo. Bawipa lo in sur kan cheh tikah hin kan thil a rit tuk. Fanu fapa zong kan chep kho hna lo. A zeihmanh hi kan success mi um lo. Ni ni an Pathian lo in a kalmi hna kan nunnak hi rethei tuk. Bawipa nih a bia ṭha tein va rel hmanh u. Mah khi chap John cauk khi a ding tein ka zoh tikah study ka tuah tikah zeidah a langh ti Bawipa nih timi cu ka dua le ka fale Jesuh Khrih si khan thei lo. Zan khuadei kan chap i kan tlai lo an ti. Bawipa nih a timi cu nan tlai lo maw? A hong ti hna caah. Bawipa nih hin rethei kan i sual san lio hin a kan hmuh ko cu. Thlacam hunga lo kan um i kanmah PC nih kan PC kan bill kong si zongah kan fale kong si zongah kan education kong si zongah zeidang kong si zongah kanmah phisin kan phisin deuh Bawipa nih a rak kan zoh ziar ko. Nan tlai lo maw a rak ti hna cu. Bawipa nih tikam in a rak dawn hna le ha ka duh le hna khika le khin hei chep tu hei ti hna le an vun cheh le an sur vialte tleh dih ning ai zal le an sur vialte tleh dih ning ai zal. Dawtmi le nau hna, tuzan ah hin Bawipa nih hin a chim duhmi um cu sur an tlaih i 152 hrawng si kha 153 si kha skola pawl an ti ning ahcun Bible zong um ko la. An tlaihmi kha a tlawmtam kha ka chim duhmi a si lo. Bawipa nih a fialmi hna process chungah an hong luh tikah an thluachuahnak kha Bawipa nih a van langhtermi kha si. Bawipa nih miracle by miracle, miracle pakhat hnu pakhat in a pek hna, a kan pek cio. A za rih lo. Mah kha kha hnu ah zeitel nan tlaihmi um maw tiah mun pek le Bawipa nih meiphu te rak kaumi ah khan a chuan piak hna ti kha a rawh piak hna. Mah khawh bak ah khan ṭha tein hmaitonh tein Peter kha hal ko cu ee. A timi cu Peter na ka daw maw? Kan dawt ko Bawipa. Na ka daw maw? Voi hnih, voi thum tiang bak Bawipa nih a nolh. Na ka dawt ahcun ka tuu kha zoh hna. Mah khi scholar pawl nih an timi cu Peter he hika zawn tu ahcun Bawipa nih ai ready cang ti kha fiang tein a theih caah. Atu ahcun na no lio ahcun na duhnak paoh na kal. Atu ahcun na kum a tling cang, na tar lei ahcun aw na duhlonak na zan ah zo la le an in hruai cang la. Bawipa nih a hmuhsak cang. Nai Jerusalem eh, Rome kan kal ah khan Peter a thihnak cu kan hei zoh kho lo le a lang te lawng kan cuanter le an hei kan chim ve mi cu Peter cu tradition um bantuk tein kei ka bawipa cu a bik vailam an tah le kei cu ka bik tiling ka tah ko a ti le Peter an tahnak biakinn pi cu a lang tein kan hei cuanh le kan hei lut kho lo. Tuzan ah hin chim ka duhmi a um. Mah hi scholar tampi nan chimmi cu it's not just conviction about the omniscience of Christ. Pathian hi a um ko, Pathian hi a ṭha ko, a si ko timi theih khawhnak tiang khi a si lo. Scholar tampi nan chimmi cu it's about confession. Bawipa, a hlan ahcun ka hna in kan theih, ka thluak in kan theih, atu ahcun aw ka bawi na si. Bawipa, nangmah cu ka nun vialte hi nangmah ta si. I confess my life. Bawipa ka nun hi nangmah nih uk ko. Zeicahtiah khuaruahhar in nangmah nih na ka ngaihthiam ve mi pa nih cun ka nun hi leidawng ka nunnak hi nangmah caah ka pek sian cang caah. Cucu Bawipa he an thinlung ai tonnak zawn hi tuzan i ka relmi Bible a mak kho tuk. Oh Bawipa na ṭha tuk. Peter nih Pathian nih a thluachuahnak a hmuhtermi hi Peter cu a fel lengmang ko cu te. Voi tampi pe a fel ko cu. Asinain a thinlung kha the right place a um. A lungput kha Bawipa nih a theih. Bawipa nih a theih tikah Pathian nih Peter atu cu nai ready cang ko. Na duh lonak hmun ah aan kalter lai. An in kalpi lai. A mak ka ti. Mah hi kong hi ka ruah tikah hin voi tampi cu Bawipa nih a kan dawtnak hi kan pemh lo tikah hin minung tampi hi Bawipa a kan hruainak lam cu kan i harh tawn. Sihmanhsehlaw Pathian nih khuaruahhar in a ngaihthiamnak a temmi Peter caah cun a nun kha vailamtah a ping a bingtalit i tah ding kha a nun kha a leidawng khawh cang. A baw ah vialte a hmailei vialte hi Bawipa caah a hngatchan khawh. Scholar chekhon an timi cu a tuah khawh bal lomi thil dawh a tuah khawh ding kha Bawipa nih a chimh cang ti cu. Bawipa nih a tuahter ti a tuah zong a tuah khawh fawn. Khua ka ruat tawn ziah hme Pathian nih khuaruahhar thluachuahnak a kan pek i Bawipa dawtnak hi kan timh lo tikah Bawipa nih a kan thluachuahnak hi kan rel hnga zat kan rel lo tikah hin Bawipa a hnu zul hi kan i har deuh sual hnga maw ti kha ka ruat caan tampi um. Tuzan zongah sawm kan duhmi cu Bawipa dawtnak nai fian tikah hin Bawipa nih hin na tuah khawh bal lomi thil an tuahtermi um maw? Dawtmi le nau hna, Cu level chungah cun duhsah tein lut cang hna si ti hi tuzan hin sawm kan duh hna. Zeicahtiah Pathian nih hin Laimi thluachuah pek a kan duh tuk. Khuaruahhar in thluachuah pek kan duh. Zei ruangah dah kan tuah khawh hnga lo? Zeicahtiah we don't experience the miracle of forgiveness. Pathian thluachuahnak le zaangfahnak hi kan thinlung chung taktak in kan cohlan lo caah Jeremiah chung kan hmuh bantukin Bawipa na thin Bawipa nih an thinlung chungah bia ka chim lai a timi kha nihin ni kan bau ca si sual maw ti hi phuar lo awk a ṭha lo. Dr. Henry Nguyen nih hin cauk a ṭial ka uar tuk khi palenu library ah khin ka rak rel lai. A chimmi pakhat cu fapa tlau pa kha a tuanbia kha nan uar, fapa tuanbia zong nan uar. Asinain a ti kan siter Pathian nih a kan siter duh mi taktak cu a pa lungput kha a si. A pa sining chung tuan nan ṭhan ding mi kha a si ti. Dawtnak le zaangfahnak in a khatmi a fa upa zong a daw i fapa hniang zong a daw i cun ngaihthiamnak le zaangfahnak dawtnak in a khatmi a pa sining chungah to be able to grow in the compassionate love of the father mu a pa a dawtnak chungah kan nun hi ṭhan ve ding Bawipa nih a kan duhmi si. Cu chungah a ṭhang vemi hna cu Bawipa sinah kan nun ap ngammi hna kha an si. Ni ah Peter hi a ngai ti si ahcun hawi hlei in minung cio si caah power a neihmi zong um hlei lo. A fel lengmang ve ko. Asinain Bawi Jesuh Khrih cu ka bawi a si ti hi a confess hnu ah a pom khawh hnu a nun nih a teh hnu ah cun Bawipa na caah hin zeihmanh ka harmi um ti lo ti kha a ti tikah tuten ah hin kan sawm duhmi hna cu minung tampi hna hi psychology cun craving an ti le kan duhmi paoh hi a ngai te ahcun duh tuk kan ti lai cu lai holh cun kei kan kan duh tukmi thil pawl hi sualnak chungah kan kalpi mi cu si le si te hna zu te hna Laimi nih America ram kan phak hnu ah kan tonghmi thil te hi ka hei ka hei ruat le keimah ka si kho tawk tein ka hei lela tikah hin craving timi hi psychological reason that is the things we really want. A ngai ti si ahcun thil zong hi duh tuk khawh si, rawl zong hi duh tuk khawh si, nungak zong hi duh tuk khawh si, zei paoh duh tuk khawh si, maka kha craving an ti mirang holh cun. Kha duh tukmi thil kha a ngaingai kan ti si tam deuh cu kanmah nih kan duhmi kha a rak si ee ti cu. Ngai ti kan duhmi Pathian nih a fale kan si cang tikah Peter cu a duhmi cu a thlen bak cu. A nun dihlak kha kaw a thlen bak le Bawipa nih vailamtah ding a chim ah hin okay khoika poah ah kan zulh lai ti hi Peter nih a cohlanmi kha si. I kan hnu lei ah khan ka philh kho lomi cu wedding ka tuah lai ka ti ka philh kho lo. Ah Laimi cu hitin kan si le kan tlai hoi te ko lai ti kai chim sual lai. Kai chim sual le le ka thah dingmi hna nih nang tah Laimi na si ve lo maw an ka ti. Le ka let hna lo. Ah kai palh cu teh ka ti le holh lo tein thla biatak tein ka cam le leh zong ṭha tein ka thah hna. Atu tiang ka philh kho lo a luan cia kum 13 kum 14 cangmi si. Ka philh kho bak lo. Asinain kei chim duhmi cu Laimi kan si kan ti Lai angki kan hruk i kan nun ai dawh lomi kha mi nih an kan ti tikah kan i fahsak ṭhan dingmi cu a si hnga lo. Cute cu langhter ka duhmi si. Dr. Harris nih ṭha tein a rak ṭial. Dr. Harris cu black scholar si le a cauk pawl he kuar ngai ve le black scholar si tikah anih cu professor si tikah ṭha tein a sining tein a ṭial dih. Black fa pawl nih ca an rel khawh lomi kha black teacher pawl nih sianginn ah an hmuh ko nain white, white people pawl nih anmah kuttang i an ṭuannak hnga ding caah khin zei kan ti lai an ṭuan khawhnak hnga ding can thil dik kha an i cohlanter duh bak lo ti kha kum 40 kum 50 hnu a ṭial bak cu le ka chim duhmi cu an sining kha khamh an duh tikah an sining kha fiang tein an chim. A ngai ti cun Laimi kan si ruang kan tlai deuh ding zong um hlei lo cu aw ngai ti si ahcun ti ke kan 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 uniform tete kan i dawh bantuk hin kan thinlung put le kan nun hi i dawh ve si ti kha ka duh caah ka chim bia ka si. Le tutan ah hin zeitindah kan hmuh ti si ahcun hika ah hin Dr. Harris nih a timi pakhat ka lungtling tukmi cu ka chan chungah tiah secret secret company ah ka ṭuan peng tiah college a kai ka tin misifak kanmah bantuk an rak si ve caah a ṭuan le cigarette company nih cu lio chan ahcun free bak in cigarette kha pek kum 15 free in ka zu le te ka chim dingmi hi a biapi tuk kum 15 cigarette ka rak zu cang te a ka suai te a ka suai tuk 30 le kum nga hnu zongah cigarette rim ka theih cun zuk bak khi ka duh rih. Asinain te a suaimi thil kha a zoh tikah a timi cu a donghnak bik ah a tei khawhnak a van ṭialmi a cauk kha rel a donghnak lai timi cu ka nu le ka pa ka pi le ka pu a thattu cigarette kha cu ka zu ṭhan ti lai lo. Laimi ka pa nih article a rak ṭial le a nun chungah a rak ṭialmi cu Laimi a kan thattu hi zu si ti. A ngai ti si ahcun kan fale nih atu ah you can name it, reality si lomi si. Drug a kan pek tikah reality si lomi kha interest kan si taktak lo tikah ngai ti cun a dih tikah withdrawal a si le mah nak in thuk deuh in dose tam deuh lengmang kha thaizing ah ṭhuat ṭhan lengmang hau. Zu zong hi a taktak a si beer khi datsi kan rawnmi bak si. Datsi kan rawnmi 4% ai telmi si. A tangmi khi ti lawng te si. Zan khuadei na din zong na ti halmi mak si. Tuzan ah hin khi zeicahdah mah hi ka chim ti si ahcun kan miphun hi ni kan dirhmun ka zoh lengmang tikah hi kong hi sermon ka rak i timhmi a si bakmi ka si. Korin kuat khat a ngan panga hlei khat ah ṭha tein a chim. Azin a chim ti ahcun ka rak in chim duhmi hna cu Khrihfa kan si ve ai ti ṭung i sualnak a tuahmi, a hak a kaumi, siasal a biami, mi congoi a hmangmi, zu rimi, mifir a simi hna he hin nan i kom lai lo ti bak si. Ai ti si ahcun ka chim duhmi cu Bawipa nih a dawtmi a fale kan si caah hi nih hin kan nun a thah rua ti ka ruah caah atu bantuk ne thu ne met kan hman tik zong ah hin ka thinlung ah um aw hi tluk in ai dawh tuk cio mi Pathian muisam lo Laimi sermi tampi hna hi kum tling lo le a caan lo pi in kan nun a liam thluahmah mi le a ihnak ah kan phawh hna ti le cutin khatin a si timi vialte hi hi vialte chungin a chuakmi kha a si. I chim ding tampi ka van i chiah ko nain vei a sau sual lai caah Dr. Henry Cloud nih a ṭialmi pakhat te lawng ka chim la. Vawlei cungah a suai cangmi minung pawl hi a tam deuh cu an ngakchiat lio ah no rak ti lomi lawng an si lawng si loin a poi bikmi cu nu le pa nih to be responsible zei anmah le mah ai take care kho dingin va tuah tiang lawng hi minung nih kan tuah khawhmi si ti. Cucu nihin ni ah kan Lai miphun hi America ram kan phak tikah hin kan Lai miphun kan sinak ai dawhnak hi khoika dah ai thok lai nu le pa hna. Nihin ni ah kanmah nih psychology kanmah nih kan lonh lomi kan fale kha lonh ti chim khawh a si lo. Zan zongah kan fale thawngṭha an kan chimh. Nangmah nih na tuah lomi cu na fa nih tuah lai ti kha thawngṭha kan fale biang bak an kan chimh le. Kei chimmi cu kan nun hi i dawh hram seh ti ka duh. Kan chunglei hin Bawipa nih kan thleng selaw kan chunglei ah kan control tu Bawipa si ko seh. Hallelujah. Cu Pathian cu Peter zong nih a dawt ve bantuk kan nih zong na daw ve si. Bawipa hi na dawt taktak ahcun na fale dawt lo na um kho la lo. Bawipa hi dawt tak cun nupi le dawt lo zong um kho kho lo. Kei hna ka thin tawi ngai nain kan nu hi ka dawt ṭhan lengmang cu ah ai miak ve ning cu pastor pa cu. Ka ṭha ṭhan lengmang cu. Bawipa nih keimah vialte a ka ngaihthiam lengmang i a donghnak kan nu ngaihthiam lo khan cun phung zong ai chim kho ding khi ka si ti lo le. Tuzan zong nan nih zong kan chim duhmi hna cu cu si. Pathian dawtnak chung taktak in nan nun ve ah khan cun na pawngmi zong kha dawt lo na um kho la lo. Nan nu zong kha dawt lo na um kho la lo. Na fale zong ngaihthiam lo na um kho la lo. Peter na ka daw maw? Voi thum tiang a hal le Bawipa kan dawt ti. Nan dawt ahcun ka tuu hi rak zoh ko hna. Na ka dawt cu ka tuu zoh ko hna. Na pawng ummi ka daw ko hna ti khi Bawipa i chimtak mi si. Peter atu ahcun na duhnak pawl na no lio na kal. Nangmah nih atu ahcun ka dawtnak na hngalh cang. Scholar tampi nih ka dihter lai. Scholar tampi nan timi cu Jesuh Khrih le Peter nih an pahnih in an nun ah a lang dingmi kha Bible nih a langhtermi cu they will glorify the good Lord in their life. An nunnak in Bawipa kha sunparnak Jesuh Khrih Bawipa nih sunparnak a pek bantukin Peter zong nih a nun in vailam i tahnak in Bawipa sunparnak a pek lai a ti. Dawtmi le nau hna, kan nun Bawipa sunparnak pe ko hna sih. Zei kan neih kha biapi si lo. Lahkhah tampi kan neih kha biapi si lo. A dangdang kan neih kha biapi si lo. A biapi cu Bawipa nih thluachuah pekmi si kha tuzaan han sawm kan duhmi hna si. Kan thinlung tak in Bawipa na dawt ve ko ahcun nai lawm peng la. Keimah nih ka experience bak mi si. Kum 60 ka tling cang le Bawipa dawtnak kai fian tikah hin ka future hi ka zoh ah hin ka tha nuam peng cu. Ka thinlung chungah I enjoy for my future destiny. Ka hmailei kong caah khin Bawipa nih a ka zaangfah a ka ngaihthiam ti na theih ahcun na life hi nangmah nangmah hi nai duh tuk la cu. Kei zong kai duh tuk ve cu. Nanmah hmuhnak cu ka mui chia ngai lai nan keimah le keimah kai duh tuk, zeicahtiah Bawipa na ṭha tuk le kan nun hi khuaruahhar thluachuah na pekmi si le ka future zong a nuam tuk eh ti kha ka ruah lengmang mi cu si. Cucaah Bawipa nih a kan duh bikmi cu Peter na ka daw maw ti voi thum a halmi nangmah zong tuzan an halmi si. Bawipa na dawt ahcun na nun hi Bawipa kut ah ap ve ko ti kha tuzan ah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.